Apalagi? Kalau versi anak-anak ketemu anak-anak ada nggak? Apa? Anak-anak ketemu anak-anak. Ada. Ada. Lupi sama Dika. Sakit apa? Cantengan katanya, cantengan. Seleo. Ah, Ini yang peci merah. Ada sama Lupi aja nggak apa-apa. Coba Bang lihat.